Hei, Rich yma o Bocswn a Menteriaeth Môn a chroeso i gyfresu o fideos ar sut i ddysgu chwarae'r ukulele'n hawdd. Reit ta, gwers rhif 7, bario. Mae hon yn gwers anodd, so os da chi di mynd dros y gwersi i gyd a di dysgu cordiau G, A minor, F, E minor, C, bo matha gordia, mae bario mynd i fod bach yn tricky. Be ydi bario? Wel, be di bario ydi? Da ni'n cymryd bus cynta a da ni'n mynd dros y strings i gyd a da ni'n pwyso mewn ar y ffret. So, er enghraifft, dwi'n mynd i bario'r ail ffret. So, dwi'n mynd ar bus cynta, dros yr ail ffret a dwi'n mynd i bwyso lawr. Mae hon yn anodd, mae'n tricky. Ella mi gewch chi sŵn. A mae hynny'n olygu bod da chi'n pwyso'n galad. So, sgwlwch y dda, de? Defnyddiwch eich bawd ar y cefn a pwyswch. Pwyswch. So, pwyso'r bus yn ei flaen a'r bawd a'r gwddw yr ukulele. So, da ni'n cael sŵn fel hyn. Am siŵr bod chi'n meddwl, diolch yn swndio eitha cord. Wel, dydy o ddim ar y funud, oherwydd pan da ni'n bario, dydy hwn ddim yn bodoli. So, mae'r ukulele'n cychwyn o fama. So, er enghraifft bod ni eisiau chwarae C, so da ni'n cofio oedd C ar y trydydd ffret ar y pedwerydd string. So, beth da ni'n mynd i wneud, da ni'n mynd ar trydydd bus o fama, ar y trydydd ffret, so 1, 2, 3, ar y pedwerydd string. So, mae'r sŵn yn mwy uwch. Ie? So, mae'r sŵn yn mwy uwch. So, fel nes i ddeud yn y gwers cynta, pan da ni'n mynd i fyny'r gwddw, mae'r sŵn yn mynd yn uchel. So, er enghraifft, nawn ni bario'r 5th ffret. Ffret rhif 1, rhif 2, rhif 3, 4 a 5. A wneud siap C eto, so di hwn ddim yn bodoli, cofiwch. A bod y ffret yn cychwyn eto, so ffret rhif 1, rhif 2, rhif 3. So, ni'n dweud trydydd bus ar ffret rhif 3. Da ni'n cael sŵn uwch byth wedyn. So, daliwch at bario. Mae bario mynd i fod bach yn tricky i chi. Mae o'n eitha anodd. Ac os da chi wedi gael o, ffantastig, a da chi eisiau chwarae cord, beth eisiau chi wneud, ydy'r bus ar yr ail ffret. So, da ni'n bario'r ail. Di hon ddim yn bodoli, cofiwch. A dwi eisiau mynd ar y trydydd ffret, pedwerydd string, a nawn ni chwarae C. 1, 2, 3, ac ar y C. So, bario. Diolch yn fawr iawn am wylio a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau. A cofiwch dal ati i ymarfer chwarae'r ukulele, mae'n hynod o bwysig. Reit ta, os da chi eisiau mwy o gynnwys fel hyn, cliciwch y bwtwm subscribe, neu gewch chi ddilyn ni ar Twitter a Facebook, lle fedrwch chi weld link yn y disgrifiad isod. A tan y tro nesaf, diolch yn fawr iawn, ta-ra!